बायबसं लाइ थांनाय सालो निजिनि बुफा हानजांनाय निजिनि थैनि साकनि अदेक थै दंमानि आबोनि दिनि बसारंनि थानि फियाबा आब बसारंनो निजिनि बसाहानि वानसुगियावै पशु पाशी हाइके वानसुगै बंनो वाग्रंनो बथारमा हाइके बख्रगतगै निजिनि बुफानो निजिनि बाहान बथैनो बलतिलि बाय वाइसनो बख्रगो जे मानसाक वागनो बुइ बथाना हाइके बथारमा हाइके बwthari पुरा निजिनि बसारंनो bwtharsikha Oban masisa patimung thaingkha gondatisa subdivisionni khobjaknai uttak sora bisini Karnataka parao. Tei bwthanai buphani mung wngkha Onimesh Laltuwang Mauma bumani mung wngkha Ramta Rungthum. Tei o jagao thwinai khoroknwini khoroksangkha sajak 13 bosorni cherai bini mung wngkha Rishika bro tei kusuni mung wngkha Primaiha bro hinui bo 4 years matro kho opati munong nugui belai wana masinsa tamni ganadi khoroksa bupa hanjangnai nijini bwsa ro bwsukse nijini bupan thani maya nugui maya ngui maya nangai bwsukse emang nugui kolongai bupa hani wansugui phaimani fia ba a bupa hanjangnai borongno nijini bwsa tamo borok ni punsa wansuglia poshu pashi hai wansugui se bokhrogo bordili bai asike buka jebo asrai rok tini langma chonani nangkha O cherai rok thwinani salsa sikango bupha bongni parao kwthwi thwimani adino kwthwino mulaklainani bagwi parani borong joto milai jwala nanglaijak tani dino fungo je thwimani dingo adino fungo bupha noko phaiwi jwa cafe bumano kutubui tongkha je tangai tabu pondo mamro songyako jerarongno riro kaniya hanyo tontoni bakyani kutubui fiaba a somoyo no niji bihik ba saka tiro khogoi tongoi mani ba mamro songjayako tei jerarok bole tipete sengui thung tongnai jama ba tabu porteri kanisina ba tukubai ri kanisina ni satrap siko je bupha jori jagoi nijini bihik no totra sebui bui tongkha olo a bihik thwinani kirijagoi bobo kirijama bai khari thangkang bini kurukuru tei khoroksa bini bwsla kwchar bo kharma bai bujakliya aboni bagi bo tini banchikani sao je bihik ni thamchi je borong bwthana hantongmani a thamchi rok bebak no bini sajak bai tei bwsla kusuni thani se klai chu asike bini bwsarong no se bo bihik ni thamchi no se asike maya kari ke poshu pashi rong no se amtike bwtharo eba sana klai ke poshu pashi rok phone se nijini bwsarong no jese jaga phono ang tongthung borong yakong kri phone je borok bukhubai sibon se romai bwsukse tiduli kam ke tontoni ri fia banai o bupha hanjangnai abu bupha ya abo wngkha raikos asike jaike nijini bwsarong no sibon bwsa wansuglia bini chuak sase kotorong su nijini sajak tei nijini bwslarong ni sa nijini chuak se asike kotorong suo jebo bwslarong no borok ni wansuglia poshu pashi ni wansugli se bwtharsikha borong no Ache rok sengsaro phaimani matro 13 bosor siku sajak okrangke tei kusungke matro 4 bosor siku on duniao phaiwi borok khasiwi bong buphano hamjak drop siku tei maya khaiwi kok sawi bong kok khnai tongnan drop siku borok sengsano kolokma khaiwi bongni tongthok chathok bai borok nugui maya ko fiaba asikramti hepu pharok bai o duniao no borok tadari no borok o sengsano yakathanai nangka belai no kosto belai no dukhu busungse o pujapuro sajakoi kafrawi kabui tongkhana fiaba a bupha hanjangnai borok no borok khaike nukliya bagui bongno kamung rok no bongni khunjuo hapliya bagui no tini osrai rok bwsuk khar susu khaiwi tini o sengsano yakathanai nangkha abono sana kalaio sing omtui hai borok no sini duniao tonne kokya abono khakhayo jatino bono bini je saya khaimani bo phasi wngna tei tamni ganadi bo hai borok tongkhangke bo tini se bini bwsarong bwtharo khwnaba bui bini nojor kalai khangke hamya bini nojor tei buino hamya nukhangke bo abo bwtharmano tei buisini sengsani tipra sarok belai no buing tomungno siku abono nugui phono sing tabo bwsuk social media rok bwtharma rok nugui tong amtui haikano bwtharmano aboni bagui no sing oborong no sing o kokrok no sing naman kokya tangke mo belai no nangkukmani kokrok aboni bagui tei o charongni phola khakhayo bini phola mthangjakna tei tamni ngake o sengsaro borok thingno asuk nijini ayuklogwi kaham kwrwngkhe tongthok chathok bai poribui buphang songbai tongmaniya haiphono engmai singo borokni phola mthangjakna tikhe borok kaham songsar kaham life rok manthung Babson rest in peace ni comment khai si di jate o charongni phola mthangjakna thung
lai thangnai salo kaisa pati mo wngmani bupha ni jini bwsarok no bwtharmani abose duijakho phiaba sariko hwnkhe je bwsla ni jini buphano bohogo lathi phungsa rwui bwtharsimani ako kubui no mokok wngkha sonamurani ni jini bupha no bo lathi phungsa rwui bwtharsikha o kok rok no bwsajak tei kubui ang o kok no bini sakha na bini paisak nai tongdi. O pati mo wngkha sonamura amchaini o cherai ni mung wngkha somir bo salbrum no chuwak nungui chuwak bai kubuli no tasro thwngui belai no hamya lama himui tongmani tei je a pati mo wngmani sariko bo chuwak nungui no chuwak kefek wngjak tei bupha bono amtwui khai nugui tongui maiangui bono bujak naikha je baba amtwui hera tangdi jate chuwak rok nungui kopor wngui kubuli ta tongdi nini future rok hamglak chuwak bai mang kubuli tongkha hwnkhe ni sama no se bo bupha wa khera ni kok no se bo kha tongse wngjagui se nijini bupha no se bo maya nangyangui pura bahari se bo bupha ni bohogo lathi phungsa rwui bwtharsikha o bupha bo logi no jagao soimaniya logi no thwi thangkha aw satha tei kun sana sakari khe phiaba o je bupha hanjaknai wakhire bo bini bwsla no hamya lama ni katina bagui lama kaham phurungmani chenadi o bwsla hanjaknai somir bo kisapun no khasiya salbrum no chuwak nungui tongui nijini bupha no satorui phiaba a bupha hanjaknai jerai phangjini simi tabusuk jora tori tongui bono bwsuk se kosto khai chariu aji tongmani wngnai phiaba bini aje kosto khai charimani abo bo sak se bini bwsla bai bo bwtajak nangsibu abo yagulo kamini borok police no ringui police bo logi no phaiui o je bwtharnai bwsla somir no romkha tei bupha wakheno no naimani yagulo saimankha je bo o hayogo tei kwrui kha thwi thangkha hinui sana thangkhe sini tripura sarok o chuwak tei drugs rok bai no kubulai niji nog nukhungni borok no tokthoro bwtharo tei satokmani rok chwng social media ni bisingtwi no chwng serai khe nugui mano abono chwng bujina klaio tei buma bupha hanjaknai rok bo nijini bwsarok no boro thangtong tamo khaitong puliani simi no serai khe naitong nango thingno baksa rok bikra borok ba samo khaijaknai naikani khaimia tongphano buma hanjaknai phono nogo tongnai ba bini bwsarok no tamo khaitong abole serai khe tamwngui tongo aborok no sawui naimano tei bwsarok bo nijini buha songno tei kisa poja helang khainani chesta khaina nango tamni hwnkhe tabuk haidin no ajimungni lama belai no kom wngui tongo tamni hwnkhe chwng tripura se warai suklai tongnai hwnkhe chwng tei borok buphule chwng chini ajimnani lama tei phaine ba nijini borok se walai kera nangui tongnai hwnkhe bai hedeba aboni bagui no bai absonor ani video pulian si bahajo tei bahaingjaka comment khaisadi tei chajakha hwnkhe like comment share tei subscribe rok bo khairodi je subscribe khairok kha khainai ang channel no subscribe rok bo khairoi no hinui.